Palyaçonun kafa yapına başlıyoruz ilk etapta. Kumaşın eni 22. Dikiş payıyla 24 alalım. Boyu da 16 santim. 17 alalım dikiş payıyla. Böyle bir parçayı hazırladım. Bu kumaş parçasını ilk dudak şeklini vereceğiz. Onu vermemiz için bu parçanın bir tanesini çıkarıyoruz. Diğer arka yüzünü geriye alıyoruz. Bu ön parçayı ortadan ikiye katlayalım. Bu kısımdan 3 santim bu şekilde ileriye. Dudağın tamamen bitmiş hali 4 santim. 4 santim alalım burayı. 10 santimde eni. Beşini tam ortaya getiriyoruz tekrar. Şöyle 10 santim. Palyaçomuzun dudak şeklini veriyoruz. Bu şekilde ilk önce şuradan diğer bir köşeye burada palyaçonun dil kısmı. Şöyle gülümseyen bir palyaço. Bunu hafifçe şöyle ortasını, bunun da diğer ortasını şöyle bir dudak şekli veriyoruz. Gözün uzaklığı 10 santim. Tam şu dudak bitiminde mezura alıyoruz. 10 santim. Şurada gözü işaretliyoruz. Tekrar şöyle 10 santim. Burun tam ortaya gelecek. O da 9 santim. Böyle bir katladığımız için tam ortasına geliyor. Şu şekilde tam ortasına. İlk önce dudağı boyayacağız. Yıkandığı zaman oje kullanıyorum. Eğer elinizde varsa kumaş boyası da dudak kısımlarını boyayabilirsiniz. Şöyle göz monte edeceğiz. Şuraya da buraya yapacağız. Yuvarlak bir kumaş, kırmızı bir kumaş parçasından şöyle bir kumaş parçasıyla böyle bir aparatla şöyle yuvarlak bir şekil vereceğiz. Onu kesip onu göstereceğim tekrar size. Şimdi ilk etapta bunu güzelce bir bende oje var, ojeyle süreceğim. Bunun için kırmızı bir kumaş seçtim. Şöyle bir yuvarlak çiziyorum. İri iri tel alacağım buradan bu şekilde. İçini boncuk silikon ya da normal silikon elyafla da dolduruyoruz. Hafif çekiyorum. İçi iyice dolsun. Şöyle burnunu hazırlamış oluyoruz. Dudak kısmını oje ile boyadım.
Şimdi burun da hazırlamıştım. Onu da bu şekilde işaretlediğim yere şu şekilde koyacağım. Buradan kumaş bir ondan bir bu taraftan alıp tutturmaya başlıyorum. Burunu da diktik. Diğer parça üzerine kapatıyoruz. Bu şekilde. Belli noktalardan iğneleyelim. Şuradan alt kısımda, şu ağzının alt kısmına şu kadar bir yer bırakacağız döndürmek için. Şimdi onu dikelim. Boş bıraktığımız yerden çeviriyoruz. Boncuk elyaf dolduralım içine. Boş bıraktığımız yerden çeviriyoruz. Boncuk elyaf dolduralım içine. Bu şekilde doldurduk. İsterseniz elle bu kısmı tutturabilirsiniz. İsterseniz makineyle de şuradan dikebiliriz. Diktikten sonra düğmelerini de dikiyoruz. Palyaçomuzun yüz hatları bitmiş oluyor. Şöyle bir iki defa gidelim. Göz çukurunu belirleyelim. Bu şekilde dikiyoruz. Gözleri de diktikten sonra palyaçonun surat kısmı bitmiş oldu. Şimdi palyaçomuzun el ve ayak kısmının yapımına geçelim. Böyle bir kalıbım var. Bu kalıbı videoda açıklama kısmına bırakacağım. 2 kat çalışıyoruz. Bu şekilde kenarlarını dikiyoruz. Sadece üst kısımda açıklık bırakıyoruz. Buraya döndürdükten sonra içini boncuk elyafla dolduracağız. Bu da aynı şekilde. Bu şekilde 2 kat kenarlarından dikeceğiz. Bunda bu kısmı açık olacak. Bunu da aynı yapacağız. Şimdi onun aşamasına geçelim. Şöyle 2 kat yapıyoruz kumaşımızı. Ben ayak kısımlarını puanlı olarak düşündüğüm bir kumaşlı. Pay ölçü olduğu için rengarenk de yapabilirsiniz. Sizin zevkinize kalmış. Bu şekilde yerleştiriyoruz. 2 kat. Hazırladım. Bunlar 2 kat. Ayak kısımları. Kol da aynı şekilde 2 kat. Kenarlarından dikiyorum. Şu kısım açık kalacak döndürmek için. Kenarlarını diktim. Bitti. Şimdi bundan makasla belli kısımlardan çıtlatıyoruz. Aynı şekilde ayakta şu dönen yuvarlak kısımları makas çıtlatma yapıyoruz. Sonra bunu tersinden düzüne doğru çeviriyoruz. Boncuk elyafla içini dolduralım. Elyafla doldurduktan sonra ağız kısımlarını içine katlamaya gerek yok. Bu şekilde, çünkü içinde kalacağı için sadece şu kısımları dikiyoruz. Elde de dikebiliriz. Ayrıca bu kısmı overlock ya da zikzakla temizce hazırlayalım. Palyaçonun
alt bölümünün 3 tane parça hazırlıyoruz. Şöyle. Zaten bu palyaço olduğu için rengarenk yapabilirsiniz. Bendeki artan kumaşlar değerlendirdim. Bunlar nevresinden artmıştı. Bu da bidak kumaş. Bu şekilde kollar böyle yerleşecek. Ayak kısım. Uyuk kısmı yukarı bakacak. Bu şekilde hazırlayacağız. Ön kısmının uzunluğu 28 bu parçanın. Bunun diğer alttaki parça 38. İkisinin arasında sadece 10 santim var. En alt kısımdaki de 50 santim uzunluğu. Enleri aynı 34. Dikiş payıyla beraber verdiğim ölçü. Ben ön kısma şu şekilde bir aplike istedim ama siz de yani bu şekilde de düz de yapabilirsiniz. Ben biraz daha renkli olsun diye bunu bu şekilde kağıt telayla kumaşı bu şekilde çizeceğim, yapıştıracağım. Ondan sonra buraya monte edip kenarlarından dikiş yapacağım. Ayrıca bu işler bittikten sonra da bu uç kısımları katlayarak dikeceğiz. Fisto da geçirebilirsiniz. Sade bu şekilde de bırakabilirsiniz. Hazırlık aşamasını yapalım. 3 parçayı da fistolarla süsledim. Kapitönasını yaptım bunu. Siz yapmayabilirsiniz de. Şöyle 1, 2, 3. Bu 50'ye 34, 38'e 34. Bu da 28'e 34. 3 parçayı böyle hazırlıyoruz. Şimdi ayaklarını, palyaçonun ayaklarını, kollar yukarı bakacak bu şekilde. Bu şekilde monte etmeyi yapalım şimdi. Şöyle bunları tekrar alıyoruz. Tersini çeviriyorum. Bunun ortasını buluyorum. Böyle güzelce bir teyliyorum. Teyledim. Şimdi diğer parçaları, en küçük olan parça, yani şu küçük parçayı 28 olanı böyle koyacağım. Daha sonra 38 olan boyunu onu koyacağım. Üçünü birden buradan güzelce bir iğneleyelim. Kenar kısmında en üsttekiyle bu küçük parçanın tam ortası. Şunun, yani şunu kaldırıyoruz. Bu kol kısmı oval olan, yani yuvarlak olan üste gelecek. Şöyle tam bunun ortası bu küçük parçaya şu şekilde. İsterseniz ilk önce bunu böyle tutturabilirsiniz ya da iğneyle. Bu şekilde terlerseniz daha iyi, kaymaz. Aynı şekilde burasını da bu küçük parçaya tam ortası, yine yuvarlak olan bölüm kol kol kısmının yukarı gelecek. Tam ortasından bunu da tekrar böyle iğneliyoruz. Aynı işlemi burada da yapacağız. Bunun düzgün dikilmesi için şimdi iğneliyken dikmemiz zor olur.
güzelce bir tel alacağız. Dikerken de şu şekilde elyaf olduğu için elyafı geriye hafifçe çekip güzelce bir dikiş yapacağız. Buradan başlıyoruz. Bu şekilde buraya kadar. Sonra tekrar devam edeceğiz. Kenarları diktim. Bu kısmı çok az yuvarlayabilirsiniz. Daha güzel olur. Kenarların sülfülesini de yaptım. Şimdi çeviriyorum. Bu şekilde palyaçonun alt bölümü tamamlamış olduk. Şimdi üst bölümü de yapalım. Sonra ikisini birleştireceğiz. Birleştirdikten sonra buradaki bu çirkin bir görüntü var. Burayı da güzelce bir temizleyeceğiz. İlk önce üst kısmı da hazırlayalım. Şöyle alt kısım için. 42'ye 26. Aynı şekilde bir parça da üst kapak için buraya. İlk önce bu alt kısmı nasıl keseceğimizi size göstereceğim. Şöyle ikiye katlıyoruz. Buradan 15 santim işaret alalım. Bu şekilde. Üstten şöyle tekrar ikiye. Bunun ortasından şuradan 1 santim. Çok az yuvarlaya yuvarlaya bu kısım 1 santime geleceğiz. Daha sonra makasla şöyle kesiyoruz. Üstü de uzunluğu 28 oluyor. Yine eni aynı 26. Aynı şekilde yuvarlıyoruz bunu da. Tersine getirelim. Bunu da tersine. Kenarlarından dikeceğiz. Sadece onu dikmeden önce tutturmak için şöyle bir kendi şu panodan ya da siz istediğiniz bir kumaştan, kurdele de olabilir. Böyle ince bir parça hazırlıyoruz. Bu kısma yerleştiriyoruz onu. Şu şekilde tam ortasına. Buradan dikiş başlıyor. Bu şekilde tamamlıyorum. Bunu yapmadan önce bu kısmı, şu ağız kısmını bu şekilde ilk önce etapta dikelim. Yine buraya fisto koyabiliriz. Düz de yapabiliriz. Kenarlarını diktim. Buraya da böyle güzel bir tane tamamlasın diye aynı fistodan geçirdim. Kenarların sülfülesini de yaptım. Bu şekilde bitti. Döndürüyorum bunda. Bu şekilde hazırlıyorum. Bununla bunu birleştireceğim şimdi. Bununla bunun ölçüleri aynı değil. Ortalıyorum bunu. Şöyle bir pile atıyorum tam ortasında. Bir pile de böyle. Bu şekilde dikeceğim. İki parçayı birleştirdim. Daha sonra üstüne bir baskı dikişi yaptım.
Şöyle bir kumaş parçası var kendi deseninden. Döndüreceğim ilk önce. Böyle bir dikiş yapacağım. Sonra tekrar bu kısmı katlayıp buradaki o çirkin görüntü gitsin istiyorum. Böyle bu şekilde tertemiz olsun. İki parçanın arasındaki o çirkin görüntü gitsin diye böyle bir dikiş yapalım. Arkası da bu şekilde oluyor. Bu yanları da yarım santim katlayarak düz dikiş dikeceğiz. Buraya kadar yeterli. Bu kısım elyafla dolduralım. Boncuk elyafla üst kısmı doldurdum. Daha sonra palyaçonun yüzünü yerleştiriyorum. 1,5-2 santim içeride tutturacağım buraya. Bunu tutturduktan sonra arkası da aynı şekilde devam edecek tutturma. İçin sarı bir kumaş tercih ettim ben. 2 kat. 16'ya 26. Sadece şu kısımda bir mesafe bırakıyoruz, açıklık. Kenarlarından dikip döndürüp buna da elyaf koyacağız. Bu kısımları güzelce elimle tutturdum. Arkası da bu şekilde. Amaç buradaki elyafın dışarıya çıkmaması. Fiyongu da elyafla doldurduk içini. Şöyle orta kısmını şöyle birazcık belirledikten sonra şöyle bir parça hazırladım. Tekrar buradan iğneyle güzelce bunu tutturalım. Fiyonkla suratını şu şekilde dikelim. Tam ortası şu aradaki boşluk var ya, burayla ikisini de şu şekilde, burayı da elimizde güzelce bir tutturma yapacağız. Ucumuzun bu kısımlarına da pompon koydum. Bunun amacı da şuradaki tutturduğum için şurada dikiş bölümlerini kaba görünmesin diye çirkin. Bu şekilde pompon yaptım. Şu poşetlerini, normal poşetlerimizi mutfakta kullanırım. İsterseniz çocukların odasında oyuncaklar, ufak oyuncaklar da koyulabilir.